Tinim noo n-nyɛ ban kuri taba ŋɔ, ka bɔ zuɣu ka ti ku tooi mali taba anduniya ni shɛli ni maa? Ti niŋmi tuuba. What's up, people? Kobe Rana from Ghana with my G Samakuse. Right here on NTV. Keep watching. Yeah, man. Kaji jam bam. Ŋa din chaŋ di je kpe kanna maa, n ku kana ka ti n kuli ka a chɛbisi ma, di ti ʒim ni m bo m-pahi di zuɣu niŋ chɛ. Ka a kaya daŋ kaabu na bee a kaya chaaji dee na? M mi ka noo daa nyama ŋuna a yiŋ. Noo maa mi wa kuna yiŋ. O bi ʒe bee kuna, o mi bi ʒe gala na. Yaɣa gala maa kpi. Naawuni zuɣu. Domi ka kaya yo bɛ nya a noo maa ka o yɛn chaŋ ka ti wum ni o mali puu a Ankara ka o ti bi ʒi Sabaru bindirigu tam kuɣu zuɣu kpɛ maa bɛ ŋɔya tili. Soli ka wula ka a lɛbi ka a nyaŋ bi pirili chana? A zaŋdi a flow chaŋ mi tooni ka mali chana. Ninsal nini polo nti be ka o kpali nyaaŋa maa. I bi bɔri calm down, calm down, I bi bɔri. Ŋahiba. I ba Yusufu calm down, ba n yɛ suɣuro. Wula ba bi tahina, man ti mi binshɛɣu ni tahina, yɛli ti shɛli. An roba nyɛma, yan roba yami, an roba nyɛma. Tayiɣibala. Eh. Ti ku nyɛmi yi ŋɔ ni viɛli saha shɛm, ka so ka liɣiri o sani. Yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa. Tini ka nuu maa ka yili ŋɔ zaa. A bɔhila ŋahiba mi ka o ka liɣiri. Ŋahiba! An roba bala. Ŋahiba bari di ti bi wala ai. Come on bari. A ku chɛ ka n ku nya chance n ku naan dali loori kaman paasi kara maa. A dali ni leeri meeti n ko n nya yili shɛli Ghana zaa ka di kpe kari ka ni dɔndi waasi maa. A bɛn doli li, a bɛn doli li. O mɛri ka dari maa, o yɔri ni yi kushim ni so nya ka a lɛm pa. O baa daa bi dɔɣi pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, ka n kpe nti puhi ka o pii babili ti ma, ka lee lee n kpe duu ti pii baa ti shɛli ti ma na, ni a yi niŋ li niŋ baa bindirigu ni ka o di, o yi ku nya noo bee bua gba, o yɛn wɔhirimi. M mi ni chani n-gɔri mɔ maa, n chaŋla yi kpɛrila n-wɛda sani ka o ti wɛri paɣiba kurugu piɛto ka n niŋ shaafe niŋ ma. N kurimi zili maa. Amaa dibala Naawuni zuɣu di ti chɛ ka bia ŋɔ baŋ shaafe ŋɔ. Shaafe shɛli a zaŋ ti ma maa bi yooi a. N ti a gabimi ti ma. Ka o kparigiri o piɛto maa, bɛ ka zaŋ shaafe maŋli maa ti ma. Kaji jam bam. Kaji jam bam. Ŋahiba din chaŋ di je kpe kanna maa, n ku kana ka ti n kuli ka a chɛbisi ma, di ti ʒim ni m bo m-pahi di zuɣu niŋ chɛ. Ka a kaya daŋ kaabu na bee a kaya chaaji dee na? M mi ka noo daa nyama ŋuna a yiŋ. Noo maa mi wa kuna yiŋ. O bi ʒe bee kuna, o mi bi ʒe gala na. Yaɣa gala maa kpi. Naawuni zuɣu. Domi ka kaya yo bɛ nya a noo maa ka o yɛn chaŋ ka ti wum ni o mali puu a Ankara ka o ti bi ʒi Sabaru bindirigu tam kuɣu zuɣu kpɛ maa bɛ ŋɔya tili. Soli ka wula ka a lɛbi ka a nyaŋ bi pirili chana? A zaŋdi a flow chaŋ mi tooni ka mali chana. Ninsal nini polo nti be ka o kpali nyaaŋa maa. I bi bɔri calm down, calm down, I bi bɔri. Ŋahiba. I ba Yusufu calm down, ba n yɛ suɣuro. Wula ba bi tahina, man ti mi binshɛɣu ni tahina, yɛli ti shɛli. An roba nyɛma, yan roba yami, an roba nyɛma. Tayiɣibala. Eh. Ti ku nyɛmi yi ŋɔ ni viɛli saha shɛm, ka so ka liɣiri o sani. Yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa. Tini ka nuu maa ka yili ŋɔ zaa. A bɔhila ŋahiba mi ka o ka liɣiri. Ŋahiba! An roba bala. Ŋahiba bari di ti bi wala ai. Come on bari. A yi ku chɛ ka n ku nya chance n ku naan dali loori kaman paasi kara maa. A dali ni leeri meeti n ko n nya yili shɛli Ghana zaa ka di kpe kari ka ni dɔndi waasi maa. A bɛn doli li, a bɛn doli li. O mɛri ka dari maa, o yɔri ni yi kushim ni so nya ka a lɛm pa. O baa daa bi dɔɣi pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, ka n kpe nti puhi ka o pii babili ti ma, ka lee lee n kpe duu ti pii baa ti shɛli ti ma na, ni a yi niŋ li niŋ baa bindirigu ni ka o di, o yi ku nya noo bee bua gba, o yɛn wɔhirimi. M mi ni chani n-gɔri mɔ maa, n chaŋla yi kpɛrila n-wɛda sani ka o ti wɛri paɣiba kurugu piɛto ka n niŋ shaafe niŋ ma. N kurimi zili maa. Amaa dibala Naawuni zuɣu di ti chɛ ka bia ŋɔ baŋ shaafe ŋɔ. Shaafe shɛli a zaŋ ti ma maa bi yooi a, n ti a gabimi ti ma. O kparigiri o piɛto maa, bɛ ka zaŋ shaafi maŋli maa ti ma. Ka di kpɛm pam. Luɣili kam zaa sa ka a be NTV, the station that speaks your language. Station shɛli din yɛri a balli di zuɣu ni zaŋ kpe ka zaŋ puhiri suŋ din bi yoli zaŋ ti binshɛɣu din gbaai ŋmaŋpirigu Dagbaŋ, Nanuŋ, Zabaɣigu, Ghana ni West Africa luɣili kam zaa sa ka a be ka yuunda ti niŋda marhabi kanna ʒii ŋɔ puuni. Yasa Naawuni o yiko puuni zuŋɔ dabisili ŋɔ ti bom gbaagi anfaani ni ti zaŋ ti a ka di sɔŋsi a biɛhigu ni. Di zuɣu di yi niŋ ka tari ka a gbaagi yɛli maa kpee ni o gba zaasa vuhim mirina domin zuŋɔ dabisili ŋɔ ti bomi gbaai anfaani ni ti zaŋ ti ti mabihi ka bɛ di anfaani ka ti nyɛ nya wula ka biɛhigu maa yɛn chana. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti nyɛla ban kpuɣi napɔŋ shee ka Ankara ka ti mini ti kpɛma ŋuni n-nyɛ Hajj Ayana ti mini o pɔhi ti yooi taba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni yɛn nya Hajj Ayana o ni nyɛ ninvuɣ so ni din kam tu ni a baŋ zaŋ jɛndi o polo zuŋɔ dabisili ŋɔ ti nyɛla ban yɛn zaŋ li ti a ka a di anfaani pam. Ti yulila biɛhigu puuni ni ti nyɛ nya ninvuɣ shɛba Naawuni ni zoogi ka ti nyɛ nya wula n-daa nyɛ soli maa ka soli maa ti gba zaa sa ni mali nia ni ti doli li maa. Experience bo ka ti yɛn taapi bɛ sani ka di sɔŋ ti ka biɛhigu ti tooni. Alhaji Dasiba alaafee. Alhaji tuuli ti ni puhi ka paɣa pam ni a nya saha shɛli ti ti ni ti mina puhi yooi taba ŋɔ maa. N tiɛha pam nyɛla ban miya shɛba mi na bi miya. Ti yɛn yɛli Haji Ayana ŋuni n-lee nyɛ Haji Ayana? Tuuli n chaŋ ti puhi m ba yili polo m ma yili polo nima ka mi wum ti ʒiya ŋɔ anfaani shɛli ti ni yɛn yi zuɣu ŋɔ ka mi be luɣili kam ka yɛn wum li ti puhiri sokam ti puhiri Dagbaŋ nanima afanima ti puhiri sokam bɛ ni gbubi ti shɛm to m puhi chanila m ma sani Sanaatu o yuli m-bɔni Haji Sanaatu m puhi chani o sani m ma Sanaatu zuɣu ka n ʒi shɛli shɛli ʒiya ŋɔ m paɣiya pam m ma a ʒiya ka o gbubi ti a ni gbubi ti shɛm maa Naawuni ti ma nyɛvili waɣinli ni alaafee Naawuni darigi ma nyɛvili Naawuni nyuli ma nyɛvili kom to alaafee ʒili ka ti ʒini maa ka mi gbubi station ŋɔ nyɛ ŋun kuli yuuni ma ŋɔ ti yɛn yɛlila ti biɛhigu yɛltɔɣa ti nachimba ni ti bihi ŋɔ ti bihi tiŋgbani shɛli sambanni ka ti zaa zaŋ yuli tabi ka di ka maani biɛhigu maa because biɛhigu shee suɣulo shee suɣulo di bi nori kirikiri ka kom dolila biɛla biɛla dunia ŋɔ ku wuhi shɛm n bala ka bɛ dundoŋ maa puuni dunia ŋɔ ka bɛ dinni ka nori biɛla biɛla ka muɣisiri biɛla biɛla ka suhuri Naawuni n tiɛhi n suhu ni Naawuni bi baligi azichi sokam Naawuni ti baligi baŋsim ti a O ni tooi baligi a Kuran baŋsim bee shikuru baŋsim ti a bee baŋsim kam o ni tooi baligi li ti a ka ban laɣim kuli yɛn ti a ka a zaŋ di yuli hali ka a ti yi dunia yɛltɔɣa ka ti ni tooi bela n shee bela ti zaa bi niŋ perfect but ti zaa na kuli nyɛ experience shɛli dunia ni life din ka ti zaa kuli shee bela ka salo diri di anfaani. Yɛlima ŋuna n yila Dagbaŋ na Diya tiŋgbani ka n yina Diya ka n baŋ Diya ka n baŋ tiŋgbani ka n yina m ba Diya Gombe ni o nyɛ o m ma Diya Gombe ni o nyɛ o ka bɛ dɔɣi ma Diya to bɛ ni dɔɣi ma n nini ni neena m baba zaŋ ma mi zaŋ ti n yaba n yaba maa nyɛ ŋuni m ma ba o biɛli ka o ʒi Tamale. To o ni zaŋ ma ti o Tamale maa ka ti be ka yɛm maa ti zaŋ ma chaŋ tiŋkpan shɛli booni Labariga chuɣu a paai chuɣu di shɛli maa ka laa chuɣu that time maa kaman ka m mali kaman if I no mistake kaman yuun 2 24 ka n nini kuli ni binshɛɣu kam ka yɛm maa zaŋ ti chaŋ Labariga maa o mi daa nyɛla ŋun kɔra M ba maa bihi nima ka bi gari gari ma m bihi anahi maa daa beni na m bihi ayi ban daa gari ma ban daa nyɛ bia bihi ka n yɛli ma zaŋ ti chaŋ nimaani kamani ni ku chaŋ kuraa la zaŋ ti niŋ dinni so mostly puuni ka ti ku zaŋ ti niŋ ka ti be puu maa ni ti bi kunna ŋun yi ku beni o zaŋ chaŋ ti ti beni once a while ka kana ti puhi ti ka kaai ti to lala ni ka ti ku be ka m ba ti kana ti kpuɣi ma n yaba maa sani n zaŋ ma labina ti yɛli o zaŋ ma labina ti yɛli nimaani maa ka o zaŋ ma chaŋ ti niŋ shikuru o daa kuli zaŋ ma mi chaŋ o ku paai ni bɛ zaŋ ma chaŋ shikuru maa primary sokam mi li ti zaŋ ti ʒili Danɛsiri zaɣ tiŋgbani n-daa nyɛ li gba Di time maa ka a pun paai yuun 14 ka na yi chaŋ ti pili Danɛsiri. Ka ti start Danɛsiri ban tiɛhi that time maa ti ni kuli ʒini Danɛsiri maa di bi chaŋ daba ashɛm ka n performance ka di ŋmanila di mali di yaa nyaŋ tiŋgbani maa ni shɛm ka zaŋ ma chaŋ ti niŋ P1 so P1 maa ka n start hali lala ka ti kuli feesiri li shikuru maa hali n tiɛha so ni n daa bi tooi n chaŋ shikuru maa ni ni tooi daa lahi chaŋ li shɛm di zaa mi daa nyɛla financial problem laɣiri yɛltɔɣa di zaa daa pahiya ka n bi tooi n chaŋ shikuru maa amaa n daa kuli chaŋ n gbaai shɛli maa n tiɛha so ni n diri di anfaani di sɔŋ ma di sɔŋ ma because JSS 2 ka n zani shikuru n bi tɛhiya hali n college n school mate nima bɛ yi wumdi ti ni yɛri ŋɔ bɛ ni ti So JSS maa gba di yɛli n daa lahi bala Di yɛli n daa kuli nyɛla. Okay. So pumpɔŋɔ a ni daa yi shikuru naagi tuumbɔni ka a daa kpe? Shikuru maa ni n na be shikuru maa ni ka which is di ŋmanila 1998 m-bala ka n yi shikuru maa m mini sista daa ŋun yɛda ka vari ma o daa kulila doo Accra ŋɔ na o ni tooi daa gba yila Tolon polo na ka booni o Sule Jawad so o paɣa n-daa nyɛ n sista maa so through n na chani shikuru maa form 2 maa ka n be ka n ni diri cheche so ni ma chana yiŋ maa mini shikuru maa daa tarigiya so din nyɛ n yɛli n sista maa yɛn bɔri cheche so yɛn ni di bɔri ni n kamina ti di n ti tum tuma daba ayi n nya laɣiri da cheche maa n ku ti labi n tum shikuru so ka sista maa jɛndi n kana Accra o mini o dana maa zaa bɛ daa dii bi bɔri ni kana Accra maa so n kpɛrila sista maa mi daa malila o kpɛrila so ka booni o Jawara Jawara diya ku gba kuli be so ŋɔ ka n daa chaŋ ti nya yɛn bɔri ni chaŋ Accra yɛn mi sista jɛndi n kpɛŋ yɛn mi bɔri cheche ni da yɛn ko n chaŋ ti hɔsi m bi bɔri ni n chaŋ ti yɛli ni bɛ daŋ ti ma so ka ni ŋɔ ni yɛ shɛm di viɛla so m mali shili so n daa mali irin sima n daa piɛ sima ayobu lala ka n daa laɣim laɣim li n kaɣisi li n kɔhi li n doli o ka ti kana so ti ni kana bɛ ku ʒimi ti nya ma ka n yɛli ba to yi yɛn kana to m mi ni lɔbiya man wuhi so ka man kana maa m mi kana ti tum tuma m mi kana ti ʒi yi zuɣu zuɣu wuhiya ma yi ku niŋ shɛm yi ku niŋ ma niŋ binshɛɣu kam gba mɔni n gbaai n chichɛra laɣiri n daŋ kuli ti chaŋ shikuru. Ka taali. So yi dali maa Ku taɣi deei ma fine ka ku gbubi ma viɛnyɛliŋga ka di kuli beni. So ka o lee mali ma chani mɔɣuni. Torooko ka ti daa daara. So a mini daa torooko? O ni daa yaba ka daara ka bɛ zɔri li. So o ni vara ka n daara shɛli ni maa vari ka o daara. So ka ti kuli niŋ li daba ashɛm kamani maybe chira ayi zuɣu ni at least. So a mi ti daa gbaai biɛla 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 ka o daa yɛli ma ni maa n dami cheche ka na chani ti che maa ka tam maa di ŋmanila che maa 3 cedi ka n daa dali maa bee 3 cedi 50 pesewas n daa yɛn bala laa tali maa so ka n da cheche maa zaŋ kuli. So n daa kuli n daa labi shikuru maa yaha n daa labi shikuru maa n chaŋ shikuru maa daba ashɛm maa mi tough maa di beni mi daa kuli be shikuru maa ni everywhere so n tiɛha n suhu ni ka shikuru maa daa din daa nyaŋ ma shɛli polo nyɛla ti daa register mi ka sabi so n tiɛha that time maa ka laɣ shɛli din register maa maŋ daa kani hali di daa bi paai 2 cedis that time maa bia la n daa nyɛli maa ok to kpaŋ daa nyɛla kamani is it 1 cedi 70 pesewas bee 37 cedis n daa bala dibaayi sunsuuni n daa bala that time maa shikuru bihi ti yi yuuna yi ni tooi dee n lahi kɔkɔli ba teema din daa nyɛ ŋɔ maa so ka n daa decide to yi ku kɔhi cheche ŋɔ gba ni zaŋ yooi m ba daa beni alright but biɛhigu maa daa bi niŋ easy so hali shikuru maa chani maa maa n daa face challenges pam because n daa mi chaŋ shikuru maa daba ata ka chaŋ puuni daba ayi bee daba ata because din ku yɛn chaɣa n nya laɣ shɛli chani shikuru laɣ dira yɛltɔɣa yɛltɔɣa so ka because baaree ka n daa kɔra n kɔri ni baaree daa kamani zabila ma ti yɛli ma zabila pam diya ti mali zabila pam ka yi mili laa so zabila maa ka ti daa ku chaŋ ti kɔri paɣa ninkura maa puri maa ni so a ni ti ku chaŋ ti ku n gbaai biɛla n lahi tuɣi shikuru maa n chana n chana shɛli a baya maa ti nya chance shɛli laɣ shɛli ka o zaŋ ti a so ka a niŋ wula ka a lahi chana so ka ti paai lala time maa ka di ʒiya m-puhi registration maa shee n-yo di laɣiri maa ka that time maa ni bɛ maasɛti nima daa bi chaŋ chaŋ daba ŋɔ daa pahi pahiya so ka namba laasabu maa ka tɛha daa bi tooi n daa bi tooi nya li ka mi di saha yi kɔhi cheche ŋɔ n zaŋ da niŋ lala registration ŋɔ maa ka yɛn chani tiŋgbani ni so maybe n lahi paagi stage shɛli ka lahi ʒiya n lahi niŋ course shɛli yaha ka lahi chaŋ ka ka lala laɣiri maa so n kɔŋ di sara shɛm nyɛla shikuru maa kɔŋ zaŋmi tili nimaani ka lahi tɛni away around n yɛn nya n ti lahi nya so shɛli lahi dii n dola to din daa nyɛ n kɔhi chicha maa n kɔhi ti guy so Nurudeen yaa 7 cedi ka n daa kɔhi li maa yaa 7 cedi ka n daa kɔhi li maa ka o daa tɔŋ laa maa ka zaŋ balance ma sima nima ka n deei li sima maa sɔŋ ka zaŋ paasi laɣ shɛli din kpalim maa gba n da kpɛ loori kana Ankara. Ankara ok before ka ti yɛli a ni paana Ankara yɛltɔɣa a tuuli Ankara a ni daa kana ti hɔɔzi da cheche la a ni daa tuui paana Ankara for the first time wula ka a daa fiilira? N daa paana n daa dii bi fiili challenge maa pam. No like ka challenge as such kaman ti zaa mi ka Ankara viɛli gari Tamale balle di yɛli ka a ti yi di yɛli n paana Ankara for the first time wula n daa nyɛ a suhupiɛlli? O suhu daa piɛli pam n daa n daa mali suhupiɛlli pam. So Ankara Ankara luɣu din ka a daa chaŋ ti baŋ first? N daa kana Ankara amaa mi ka zuɣu kpaa kpaa ka ti zaa daa sheeri a yi sheeri kpaa maa ni hali tiŋ puuni maa gba ti daa zɔrila tiŋ puuni because Ti na kuli malila Dagbaŋ taɣara maa zaŋ kana kpɛ dabiɛm na mali timi so ti daa bi tooi kpɛri tiŋ puuni bɔra ka shɛli ti kuli kpala mɔɣuni ka a yɛn chaŋ a ku yi mɔɣu maa ni kuna ti kɔhiri nɛma ka a lahi kuli a kuli kpalinda. Ka chɛ man tuuli baŋbu nira ŋmɛrila teeku baŋbu zuɣu. Teeku maa ŋɔ maa hali paɣasara daa ʒi ti chaŋ di dini pam ka a ma mi daa zɔri dabiɛm a mi a kuli paai lala a ya paɣasara yɛn kamina n-ti ku nti zaŋ a ka yi n-chaŋ teeku noli maa nti gooi ka shɛba duɣi koma hali ba ka gba duɣi but to man daa zɔrila kom maa so man daa bi duɣiri kom maa mi yuŋ paai ka bɛ da bindira na o a kara a daa paai lala tam maa a daa ka problem a mi a daa ku hali a daa ku paai na ka yɛya a ka so so gba a ya paɣasara yɛn kamina nti ku niŋdi a fine. A niriba ayi daa ka bɛ kana ti vaai chaŋ ti pahi. But di daa niŋ tough pam because a daa kana ti yuli kpɛbu shee maa daa niŋ di daa niŋ easy because ni daa kana labina second time maa ni n ti hustle n daa ka duu but me n sister mini o yidana n daa bi n kpɛri ba biɛɣuni n kana ti puhi dasiba ka chaŋ n tuma ni abahi o mini chaŋ tuma ni mini n sister yidana maa ni o lahi bɛ tuma maa ni a daa ka o chani o chandi ka n chani n chandi abahi o ni daa kana ŋɔ n daa lahi tumla tuun shɛli ti ni daa doli tumdi maa n gba daa kuli dolila n taba abahi n gba focusiri on side so tuuli maa ka n daa kuli daai n daa kuli daai tuuli maa hali n ti paai stage shɛli ka n kpalim chɛ tuuli maa ka zaani baariya man yi ti ku chaŋ ti nyɛ so ni za traffic ni bee ka shɛba ʒi ʒi shɛli n-ŋmari n-tari nɛma nima to lala bin ŋmara kpalim ka ti zaana n-dee n-dara so dini ka n kuli be di bi niŋ easy because n yɛli ti yɛn di fiila biɛɣuni mi ti kpi. So a ti yɛn niŋ shɛm ti ku yɛn shihiri li mi biɛla biɛla but saha shɛli a ni daa labina ni a ti pahi horse ni nimmohi ka gbɛri taabo duu ni bee daa yɛla ni dahin shɛli a ti ni ti ʒiya n ʒi ʒi shɛli ŋɔ a daa naan dihi li tabili. A daa mali tahima. N daa mali tahima pam ka mi ni din tooi niŋ ka n ti bi ʒi lala ʒi shɛli ni ʒiya maa di mi tooi niŋ ka n ti gari li. Lala n daa nyɛ lala kuli nyɛ biɛhigu puuni amaa di zaa mi nyɛmi a suhi ni a hankali ni nyɛ shɛm ti a din ka a yɛn zaŋ n bo biɛhigu puuni a daa din viɛli bee din bɛ because ti time maa n tɛhi so ni ti group maa shɛba bi make li right because shɛba adopt binshɛŋa niŋ bɛ life puuni ka di saɣim bɛ biɛhigu hali ni zuŋɔ ka be din ni hali shɛba kpe yin yɛri a yuli bini dira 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 maa shɛba kpe yin yɛri ka shɛba pooi kpinkpi maybe life style shɛli ka o yɛn be nimaani lala tuuli lala life maa ka o yɛn doli ka ka kɔŋ o nyɛvili so lala n-kuli nyɛ life maa but di kuli nyɛla man ni kuli yuuni life maa shɛm nyɛla tuma kam ka a yi tumdi li di tu ni a zaŋ a zaɣa niŋ di puuni ka niŋ nimmohi niŋ di puuni a baŋ a bɔŋɔ because tuuni kam nyɛla tuuni m bi tɛhi ni kaman maybe hali shɛba daa yuuni tuma maa sikaari tuma ka di pa tuma ka yɛli ni daɣiri tuma n-nyɛ li dabi tuma n-nyɛ li bɔnim n-nyɛ li but bi baŋya this time ni ka daɣiri tuma n nyɛli di mi niŋ late because mi gba daa mali opportunity ni o kana ti tumli that time maa ka bi yuli li nyɛ binshaɣu so ka tiri lala daɣiri daɣiri maa ka bi kpɛri n ni but pumpɔŋɔ ka di pa chɛ a niriba baŋ ni no ka tuun yuya n daa nyɛli di mi zaa nyɛla a mindset shɛli a ni zaŋ biɛri ni maa n ku nyɛli. A baŋ shɛm maa zuɣu ɛhɛn because tuma maa yɛlima ku ŋma ʒiri lala tuma maa sɔŋ Dagbamba pam because ti ni kuli ʒiya ŋɔ the whole Ghana n tiɛha suna Dagbamba n tumi nyaŋ balli kam n mi niŋ sure fakari mi n chɛ ka lala tuma nim maa ti tumdi shɛm ti di gasiri ni shɛm maa yɛli n ti yiɣisina tuma kani shikuru maa gba bi tooi chaŋ li. So ka kuli yuui n ti baŋ amaa shee gobi n ku nyɛli shab chɛŋ johi gba ka pali kpɛ ka bi kana ka chɛŋ ti kori johi kamani kamantoosi bɛ ŋmɛ ʒili so shab yi johi maa gba n kana kpɛ n ti tum kuriti maa tuma A so di teema maa so ka Ayaana ŋun yi pɔi ka daa yina Ayaana maa ni yina shɛli polo yaa maa mini kana kala din ka ti yɛli ti maa focus maa kama motivation shɛŋa ti ni zaŋ ti ku zaŋ pili pili ni hali ni ti ʒiya ŋɔ maa because din nyɛ din sani motivation maa nyɛla n gba bi chaŋ shikuru maa but bi mi ni sɔŋ Dagbana shɛm kamani kpaŋ maŋa bee ka a kpaŋ ni a maŋa dini n nyɛli maa so n tiɛha n daa bela Accra ŋɔ n ti kuna ka ʒi cheche kuli basket fiin fiin maa basket hɛn so ni ʒiri kuli maa mi tiya n tiɛha mani ku chaɣa bia kam ni kpɛ kɔbu n tiɛha mani ku chaɣa bia kam ni kpɛ kɔbu because di bɛ ni daa mali lala bia la age maa o ni daa mali age shɛli ka yi maa because kamani around 15 16 years ka a yi. Ka ni chaŋ chaŋ ti mɔni hɔsili ka daa nyɛla age maa imagine about how come ka bia yɛn be lala age ka Ka o hankali pun tooi ni o yes so typically n yuui pam di mi zaa nyɛla binshɛɣu n yɛn chɛ ka a pilli maa because shɛba kuli beni ka ka o yiŋ daa kuli niŋ normal to o ka o niŋdi o yubu everything so o maa mi tumdi o koma but challenges shɛŋa man daa face n system biɛhigu maa puuni maa dina chɛ a ni daŋ nyɛ bia ka ka bɔri gɔbu maa ka bɔri ni n bɔ laɣiri so n tiɛha ni labi ni kuna ni kana Accra ti kuni ka ʒi basket maa kuli ka ma mini mali kpɛla nima n mali bo nima n mali katoonsi nima hɛn so di nim zaa ka bi yuli ka di ŋmaari n gɔbu maa mali anfaani amaa ko maybe o ku struggle the whole so many years hali ka gari ma ka kɔra ka dumdi business nima maa ka rap maa dabi niŋ hard to so ka o baŋ ni n chana kana maa hali most bɛ daa shiri n-ti zurimi Naawuni ka yɛra maa ŋun ban wum ti yɛltɔɣa la ti ma bihi ŋɔ ban kuli nyɛla dealers bɛ yiŋ ŋɔ maa bɛ mi li yɛltɔɣa shɛli ni yɛri ŋɔ ni ban be yiŋ maa bɛ ni daa yɛri ti shɛm because a ni ʒi binshɛɣu kuni maa yuli ni a age maa ku tooi bɔri yɛla so a zulim maa bee a zula laɣiri maa dali kuli nyaana ka hali ka nabi saɣim ni a yuli bɔ laɣiri dali a maa kuna so bɛ daa ʒimi ti zurimi n kuli yɛla ŋɔ a bɔhi bini shɛli so ni tooi lan yɛli a yaha so nimaani ka yɛri maa miriti ma na ka a ni chaŋ maa di viɛli pam so n bi zaɣisi ka a di chaŋ ka ʒimi chaŋ because di ni n gba tabila n gba nyɛ nya a ʒimi chaŋ n gba ni tooi make right di gba da chicha maa bee n gba ʒi liɣiri kuna n gba ti kɔra n daa chanimi n daa kuna n tooi ʒi chicha kuna n chaŋ ti ko n dondo ka labi ni ti saɣi kpuɣiba ka n kuli ti kpuɣi n ka lahi labi a ni nyɛ bɔ so ka di niŋ young boys maa nyaɣasim pam n bihi maa n bi taba maa ka di niŋ ba nyaɣasim pam so ka yi kuna ka bi kana din ti yɛli maa wula ka yɛn niŋ ka a ʒima chɛ ka yɛn ka taali ka o mi laɣiri ya ka zana ni zaŋ chaŋ ni zaŋ chaŋ ni bo biɛhigu shee ti a ka a biɛri na ka tumda so ŋun ti kuli ti kɔhi kɔhi o stima nima n kɔhi kɔhiri o mi binshɛŋa bɛ yɛn laɣim laɣim bɛ mi kam ni zaŋ o laɣiri yili shɛli polo ŋuna na ka o ʒi ka o ti zaŋ laɣiri maa zaŋ ti ma so n daa mi yɛn kana ka ʒi niriba ata anahi anu n kana Accra okay abawo so mɛ ti zaa mi ni alaafia yɛla Maka o yɛla hash board agent mi o okay so o daa di tahiri niriba maka nima niriba sabila sa ka o zaŋ ba tahiri maka nima so so n gba ni daa zaŋ niriba maa kanna Accra maa okay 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 ka bi yɛli ah din ŋɔ maa a ni zaŋ ti kanna Accra shɛli maa ŋuna a yɛli ka a bi kuli yɛli because a gba ti ka ti yɔri laɣatira ka a zaŋ ti laɣatira okay to a yɛla maa ni yi shɛli polo na m-bala okay wow di ku yi shɛli polo m-bala so biɛhigu ni chana a mini maka agent a yaana a mini o pɔha na mi yuui taba Yɛlimaŋli m mini o ti na ʒin n di fiɛli hali n na ʒin mi o mi o ni be katiŋ ka bɛ naan yaana n chani ŋɔ but m mini o ka terms n na ʒin mi o m mini o ʒin puhi taba Ko a tɔɣim bɛ mana ya a ni daa yɛn chaŋ hajj maa a daa tu ni a daa doli o sani maa. Ee mali niŋ maa amaa o lan kaara. Oh okay. Ee ti ʒiya ŋɔ m bɔhiri o yɛltɔɣa ŋɔ because so gba m bɔri o pam m bɔri o yɛltɔɣa pam so m bɔhiri o yɛltɔɣa so m bi ni sure ni o be yiŋ o gba o be Ghana ŋɔ I'm not sure. Alhaji Tirami ka first maa Dagbamba ban daa be Ankara especially ban tumdi kuriti tuma niriba nini daa bi tiɣi ba especially nyɔŋ ni nima ka a yuli ba ka ti nyɛ faranima ka yuuni ti ka ti pa shɛba pumpɔŋɔ ka di ti pa paai saha shɛli ka Naawuni yu ka yi shɛba nyɛ naba zani hali ka tuunzunnim pa diri yi nuu ni pumpɔŋɔ a yi beni ti paɣ a zuɣu yuli yi ni daa pili shɛm ni pumpɔŋɔ din pa paai ka yi zani yi naba zuɣu ka duhiri Dagbaŋ yuli ka tinzunnim be yi luɣili wula ka a fiilira? N fiiliri paai pam n-ti ti tuma maa domishi pumpɔŋɔ tinzunnim maa zaa pa saɣiti bɛ saɣiti ni tuma m-bala. A baŋ a bo hali di niŋ ka di nyɛ Ghana zuɣu n ni shɛli kamani tinduya kam tuunbili kam bɛ ni tiɣiri li mi but Ghana ŋɔ maa ka ti limit-iri ti tuma nima tuma kam nyɛla tuma di ni ku tumda ka income maa kana biɛla biɛla one two three gba tuma m-bala pumpɔŋɔ ti niriba maa chami ka tinzunnim maa pa saɣiti. Because ti ni ʒiya ŋɔ bɛ ku yɛla ka da loori bee mashini n-ti a scrap dealer nyɛ ŋun tooi chaŋ ti da mashini maa ka yo cash ka kpalim ŋmaligi a gba yaa ŋɔ hali ŋun yɛn yuusi li gba a ni dalimi n-nyɛ o ka bɛ zaŋ ti a ka a yo cash because ŋun yuusi li binshɛli beni o tooi karila di gbuni ka ʒiya mahi chaɣ n-ti a ŋɔ ka tumda ka yɔri a li ba ti di bi niŋ la ti ni ku chaŋ ti ni yɛn mali la di kuli ti ni yɛn yuli ka kpuɣi kana so hali yi kpuɣi ka tinzun niriba maa ka di dali a sani ŋun yɛn dala sabili maa ka o ni taai shɛli ka kpuɣi chaŋ shɛli beni ka o yɔi n ti faai shɛli mi beni ka o kuli bi yɔi gba ka faali di chɛ shɛli gba doli chaŋ maa ka shɛli mi beni ka o ni dali mi ka di za a sani ka o tiri a laɣiri maa hali ti naai ka o kpuɣi chaŋ so wula ka o ni ku taɣi bi talahi nyɛ ŋun ni taɣi so ti tuma maa ka tum bihi m-bala. A mɔɣu ni chandi saha, yɛtɔɣa din sani ka a na mini tuugi a mɔɣu chandi ni saha ka ku tooi tam li. Ti yɛn diri shɛli biɛɣu ni zuɣu. Shee ti ku shihiri li. Yɛla maa galisiya pam because ni yɛla maa ti di wahala pam Naawuni zuɣu ka bi niŋ easy but maybe so yi bi bɔha bee a bi yɛli so o bi mi o mi lahi nyin ku yiɣisi na life maa bi ku nyɛla easy laa but ka lahi nyɛli. M ba yikpɛrilan so ka bɛ booni o Bɔdi m puhiri o di nam m ba yi ʒɛna yi ʒɛna bɔŋɔ yi ʒɛna m puhira m mini o ti kpe ya ŋɔ yɔɣu pam mɔdoo bɛ booni binshɛɣu mɔdoo ti ku yɛn chaŋ ti be tiŋ maa ni n-dari nɛma injin maa axle maa n-laɣindi sɔŋda. N zo niŋ kamani goli bee goya ayi bee bakɔi dibaata dipɛndi nɛma maa yi yɛn yɛli faasi shɛm di paya yi ni gbɛri maa yi yɛn gbɛrila nimaani yi shɛli ka tum tuma yi gbɛrila sambani maa ni a yaa loori ka yɛn gbɛra loori kura maa yɛli shɔp shɛŋa loori kura pun ka yɛn gbɛra ka biɛɣu nyɛ ka yiɣisi n paɣi kom puhi jiŋli nimaani ka dee ka lan kpe mɔɣu n dali ti zaŋ sɔŋ yuŋ ka yi lan doli lala n-daa kuli nyɛli so yi dandali laɣim laɣim li ka di paai goli bee chira ayi ka di galisi na ka yi kpuɣi kuni yi kɔhi ka yi lan labi ka waan saha mi ka ti daa labira o ti daa chani Prestea n-chani Tarkwa Takoradi Cape Coast Ayili Bigada Machakope Shirakope Across amaa o ma ka sim niŋ so o daa ku chana all the way luɣili kam Ghana ŋɔ luɣili kam na kamani maa ka ti ku chaŋ li hali ti bi zaa ti chaŋ ni maa polo dali maa so di kali easy n-nyɛli ti daa bi niŋdi easy ti nyɛ challenges pam. Okay niriba pam kana bɔhim ma paɣaba ni dabba zaa ka a yi kana ti yuli niri yi kpuɣi napɔŋ chaŋ bɔhim ma especially Ankara bee silimiin tiŋa yiŋnima pressure kpaŋsiri ba. Ti ku koolimi zaŋya ŋ-ŋɔ na zaŋya ŋ-ŋɔ na. So mi beni o ni kana neesim na bi neei ti o. So m po pressure yi be o zuɣu kaman zaŋmi ŋ-ŋɔ na zaŋmi ŋ-ŋɔ na. Lahabali din sani ka a mali ni a zaŋ ti laamba ban be yiŋa ka bɛ bihi kana bom ma ka na bi zani bɛ naba ayi zuɣu. N ni kɔŋ shili bela nya n gba zaa di niŋ ma amaa boo di niŋ ma but a yi niŋla a tariga lana ŋɔ yi ku tɔɣi bahi na a gba kpaŋmaŋ ni a takahi nyɛ shɛli nyɛla a zaɣ be o ni so hali a go n-chaŋ nyɔɣu ni bɔmma a gba yaa bi gbaai zaa ha ka bɛ yi ku boli a n-yɛli ni ŋɔ n-nyɛli a yi ka di mali a zaŋ zini kuɣ shɛli tiba. Ni kana maa na bi nɛma ni ŋɔ n-nyɛ ŋɔ n-nyɛli daadama nim m-bala ka bɛ yu a pam hali mostly di daa paai saha shɛli ka yaa bɛ ku bɔri ni bɛ wum a laba kaman a mali alaafee kɛkɛ amaa so a ku yɛli ba la bɛ pahila bɛ maŋ suhu zuɣu ka mi ni a na bi nyɛla a na bi nyɛla binshɛɣu a ni nya a ni ti ba shɛli so di pala ti laamba maa man bi ʒiya bilimi ti laamba maa. Sometimes though we have problems maa bi yirina laamba ŋɔ maŋmaŋ sani ka o lahi ŋun mini o bia relationship di bela di kɔŋko but sometimes niriba pam kɔbi dimli ka di nyɛla bɛ believe mi ni biɛhigu viɛlimi to ka request na maybe zosimli especially zosimli bee like mabiligu ka o request ka na bi nyara ka ti leei dimli zaɣ titali. Dimli maa ŋuna din tooi lɛbi di lɛbiri gba but di zaa ku nyɛmi ni aduwa ka ti zaŋ doli li because yaa a mini ka so tɛha bɛ shɛli. ka ŋun mali a li. So more o ni mali a li maa, n-nyɛ yi bi tɛhira dama hali bɛ mi ni bi tɛhira a gba yaa bo but bɛ problem ni nyɛ shɛli nyɛla a bɔri binshɛɣu sani ka m bi tooi taai li. Di pala hali n ku mali ka bi taai li naa zuɣu a bukata maa na ka n sani amaa bo and a ni bɔri binshɛɣu n sani maa di ni nyɛri is my bad a ni mali li. A gba ni bɔri maa bo so biɛhigu puuni a suhu suhu binshɛɣu bee a bɔri so sɔŋsim ka o bi ti sɔŋ a li nyini yɛlimi ni to Naawuni ni yihi li polo. Wallahi di lahi maa nyɛ hankali lana hali bɛ ni niŋ daba ayi o ni taai laɣiri maa na. A ni ku yusi waya shɛli maa naa zuɣu n taai laɣiri maa Naawuni ni yihi li na. To mi bi mi sokam zaa hali ni nyɛ binshɛɣu maa o lahi nya ma ni hali laɣi so n sani ka a yi naai bɔri li ka yɛli ok biɛhigu maa na dii bi niŋ viɛnyɛliŋga di zuɣu lɛta ni chɛ ka ni call a ka a ti dɔɣi ka to Naawuni ni yihi li polo naa ni niŋ ŋɔ to Naawuni zuɣu to ni neei biɛɣu bee ni neei biɛɣu ni call a n yɛri binshɛli ni zaŋ taara so n suhurila ti kpɛrinim maa ni daŋ maa zaa bi zaŋ suɣulo because a bɔri binshɛɣu so sani ka o tooi nyɛli taa n bi tɛhi ni taali n yɛn nyɛli a kuli soli Naawuni tooni Naawuni tooli Naawuni mi tooli o zaŋ o hankali labisi ya nina daŋ ni so naan ʒi ti bia n-bala bee Naawuni tooi tooli ka o zaŋ o hankali labisi ti ya na a baŋ point maa bɔ so amaa a yi suya to Naawuni ti ti bia ŋɔ bee ti yaŋ ŋɔ Naawuni zaŋ o hankali bee ti nambo zuɣu n-niŋ o ni Naawuni ti zaa a ni niŋ ok ka bia maa o taai a ni tuhi ni o taai shɛm o taai li. Alhaji pɔi ka ti chɛbisi niri yi bɔri ni suhi biɛɣu o sa be ka alahiʒi ayaana bee ka o sa gari alahiʒi ayaana biɛhi din sani n-tu ni o be. Yɛma ŋuna ti zaa na zoorimi ti na bi zooi viɛnyɛliŋga ti zoorimi bee n-na nyɛ ti because man niriba be sambani ni bɛ ni gbubi binshɛŋa ti na ka di nyee but biɛhigu ni kuli be shɛm maa ti zaa ni du n-du n-gari taba maa so du n-gari a gba du n-gari so ka so gba du n-gari so di zuɣu amaa din ka ti nya dunia maa but n ni yuuni a yɛliya ni dee dana ni yɛn be shɛm ka tooi di a dunia anfaani bee biɛhigu anfaani m bilim hankali ni nyɛ shɛli ka n ku zaŋ ti n taba nyɛla daadam ka biɛhigu ti yɛn chaŋ taai bee ka ti yɛn gbaagi azichi n-tɛhi n suhu ni di tu ni a gbubi yɛlimaŋli. Ti na gbubi yɛlimaŋli biɛhigu maa puuni ka zo dabiɛm dabiɛm biɛni pam dabiɛm dabiɛm maa nyɛla di sani a garima ka apucha di mali ni apucha shɛm a baŋ a ka a hankali bɛ dinni ka mali ni apucha shɛm ka so yiɣisi bahi n zuɣu di zuɣu di zaa ha nyɛ hankali bɛ dinni ka suɣuli bɛ dinni ni ti pon bɔri laɣiri maa shɛm maa shɛba bɔri laɣiri maa yomyom laɣiri mi bi bɔri yomyom ni suhuri n yɔŋ galisi taba nyɛla ti zaŋ suɣuli ni laɣi bɔbigu biɛla biɛla n nyɛli graduate graduate a ku tooi nyɛla yim 1 1 ka laɣisi laɣisimi li 2 2 3 laɣisimi li Di nahi shɛli a ni ku chani maa di zoorimi ka maybe a ni di ti saɣim ni paai shɛli polo maa ka a pa bilifi m-puhi wee m-paɣi Naawuni ka di nyɛla a ni tum tuun shɛli la a ni laɣim laɣim binshɛŋa hali ti tuhi sili 1 1 sili la di mali dabisili ka a ti yɛn a paɣi Naawuni because di niŋ bin karili a baŋ a bɔŋɔ ni jilima maa ni yɛlimaŋli m bi tɛhi ni daa gbubi yɛlimaŋli dunia ŋɔ zuɣu a ni tooi bahi noli m bi tɛhi. A ku ka laɣiri gba amaa n tɛhiya ni din gbuba yɛm maa pun gbuba mi hali ka gba ti dii di a saɣim saɣim. Di zuɣu man ni zaŋ shɛli n-ti m mabihi maa m-bala. Alhaji pɔi ka a puhi a ni yɛn puhi shɛba ka ti naan ku o ʒii maa, m bɔrimi ni a ti niriba hope. Ninvuɣ shɛba ban na ka. Ka bɛ bɔbi ma, wala luɣili kam zaa sa ka a be, hal di ku paai n-kara ka di nyɛla a yila yiŋ chaŋ bɔbi ma, ka di na bi viɛli ti a. Alahiʒi Ayaana na mini be a situation maa ni zuŋzuŋɔ ka Naawuni na tiri so tooni biɛla. Hope din sani ka a mali ni a zaŋ ti ba, ban mɔra ka di na bi gbaara, m-mɔra ka di na bi gbaara hali ka ban shɛba ti bɔri ni bɛ lose hope la, hope din sani ka a yɛn zaŋ ti ba. Bɛ di lose hope. Life di paai ti ku kpimi ka a tahima zaa naai maa, a hope zaa naai maa. Amaa ni be a nyɛvili ni, Naa zuɣu ni ku mi ni biɛɣuni biɛɣuni ŋɔ a sani nyɛla nira. Ku mi ni hali a ni kuli ʒiya kpe ka ʒi ka one cedi ŋɔ biɛɣu a sani malila billions of cedis. Zaŋ li niŋ a hankali puuni la. Amaa a yɛliya man give la up ka ban daa give up ka bɛ bi chaŋ school ka tam maa ti paai ka di niŋ ba biɛla ka n kuli yɛli o chaŋ man chɛ ka ʒiya n kɔra m bi tɛhi ni kamani maybe ti ni ʒiya shɛm ŋɔ ti naan ʒi lala m bi tɛhi a baŋ shɛm maa boo ba Naawuni ni daa kuli yɛli ma o a nyamma bela gɔbu ni ka n gba zaa shiri niŋ wula shiri motivate n kpaŋ m maŋa ni nimmɔhi n gba yina maa. Naawuni maa o ni zaŋ ma paai shɛli polo m paɣiya m paɣiya pam. So m ma bihi kam n tuzonima m biinima m banima n yabinima m manima especially ti paɣaba ti tuzo paɣaba maa bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam bɛ ku motivate ma amaa n ni yɛn mali yɛltɔɣa gaŋ shɛli ni m-bala ka di nyɛ m muɣisigu paa nyɛla ti tuzo paɣaba maa shɛba. Bɛ ya ŋɔ biɛhigu bee bɛ ya ŋɔ kanna ni maa dini n-nyɛ n problem but n mi ku tɛhi tɛha ti gbaai ka di nyɛla financial problem maa n-chɛ ka bɛ zaa kanna maa but ka bɛ shɛba yi ti laɣim maa sani a baŋ a bɔŋɔ di saha m pa pahi ni baŋ ka di nyɛla paɣa paɣa kpaŋmaŋ zaa nyɛla nuu tuma. Ti ni dapa ti ni kpɛna nyɔŋ ni ti kɔri baari daatiligu nima ti dapa ti tuma n-nyɛ li maa Naawuni pun yɛli ni ti tum maa ba paɣa ŋuna paɣa ŋun tu ni o bɔhim yuuni bini amaa ti mali bihi shɛba ban kana ti be kaayo maa m mi ni bɛ bi sɔŋdi nyaaŋa ba di zaŋ maa di bi sɔŋdi ti ka o bi sɔŋ nyaaŋa maa biɛɣuni o ku yɛn zaya la ka o bia gba ti lahi kana kaayo yaha. A baŋ shɛm maa bɔ amaa di niŋ ka a yi bɔhim nuu tuma n-yɛltɔɣa bia a ni baŋ di anfaani ni nyɛ shɛli a ni zaŋ o niŋ tuma ni ka o gba tum so a ni nyami ka generation maa pili develop n-chana a baŋ a bɔ amaa a nya shɛba pushira pirinsi shɛba ma shɛba pushira pirinsi shɛba kpɛhirina ka a ka ma nima shɛba pushiri ba kpɛhira ka a di nahi ti pam. Bini n-kuli nyɛ ti zuɣu paɣa maa n-nyɛ m problem amaa ti ni dappa ŋɔ maa ti niŋ ka problem because ti problem ti ban mali problem nyɛla ti ban kana ti diri bindira la di nyɛ ti problem ba bindira maa a ku tooi control li sokam malila o zuɣu puri o ni tɛhiri o zuɣu puri Hali yɛn ka o be gba ka o bɔri o dirili mi so din ŋuna n di puti na hankali ni goma n zaŋ yɛliya maa ka a zaɣisi yɛn ʒimi ka yuuna di zuɣu chɛliya lala binyahari maa dibu m ma bihi dini nyɛ m mi problem irin tramadol, laminin, vari, dama at least adiini bi yɛn ti zaŋ kinkansi ʒi yi zuɣu chɛlli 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 ka force n nyɛli bahi mi suhuri mi pam lala bindira ŋɔ maa di labisi ti nyaanga pam ti bihi di labisi ti nyaanga pam ka chɛ ti ni dɔɣi bia shɛba maa gba di bɛ mali ti a dɔɣi bia ka o yiɣisina n chaŋ ti kpuɣi yikpɛrilana ka yikpɛrilana maa diri lala binyahari maa di ŋmanila bɛ ni tooi zaŋ a duma ha ka gba labisi din ni. So n suhiriya pam dini n-nyɛ m problem kpa ti nachimba mini ti bihi polo. N ni ma ni maa mi polo mi ka a yɛli o maa chandi maa ka dini lan nyɛli yaha pahiya suɣulo bɔhimiya tuma a bi tooi chaŋ shikuru dom Naawuni teera beni manicure mini pedicures beni ka a ni tooi bɔhim li ni irin bin chuɣu maa bi kama bi tuma maa yaɣaya yi mali tuma nyaŋ ti yi ni tooi bɔhim li n tɛha n chɛ kaman yuun pishi nyaaŋa din tooi sɔŋ ti ti Dagbaŋ ka ti chaŋ tooni. Alhaji Baŋ ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Ti ku tooi puhiri sokam zaa ha ti ku tooi puhiri sokam zaa ha ba n puhiri m ba piri Wahabu m ba piri Asani o diri nam o nam maa yuli ka n tam biɛla ni n pahi dundɔŋ zaa ha ŋun nyɛ ti kpɛm nyɛla m ba kpɛm Abdulrahmani Naawuni nyuhi o nyɛvuli kom m puhiri sokam Alhaji Asalam Alhaji Guno diɛli NDC chairman m bala maa m puhiri a pam ni diɛli lana n ŋmɛri ni puɣiri tira n ŋmɛri ni puɣiri tira Naawuni ti ma nyɛvuli waɣinli Naawuni nyuhi a nyɛvuli kom m baaba m bala M ba m-bala o bi diɛmdi ma zuɣu m puhiri a pam m puhiri a pam ni ti diya nachimba ban be ya ŋɔ n daa yi Awɔtɔla Idirisu diya banima m puhi sokam n labi yiŋa m puhiri m ma Aʒisanatu m puhiri a pam Naawuni nyuhi a nyɛvili kom m paɣa Safiya. O ni puhiri a pam, Naawuni mali ma a gbibbu. Naa n-chɛ a gbibi ti viɛnyɛliŋga, a ku bi ti shɛba a gbibi ti la m puhir a, ka puhiri m paɣa Amina, m puhiri a gba zaa pam. Naawuni mali ma a gbibbu, ka chɛ a gbibi dɔŋ maa viɛnyɛliŋga. Ti zaa nyɛla ban deei ti hankali tariga o fiila puuni ka so yɛn yɛla. Di wuhiri ni luɣili kam zaasa ka a yi be ka ku mɔnda Naawuni o yiko puuni ni nyɛvili ni alaafee ni na ku be a ŋɔ ŋuna tummi ka suhima din nani suhi biɛɣu Tin puhi ka paɣa alahichi ayaana pam ni o nyɛ saha shɛli zaŋ ti ti ŋɔ maa. La shɛli a ni di maa di saɣaya n la gbaliŋ ŋɔ n chɛli n taaya to aman suhu shɛli a ni kabi ma a yi bi tuɣili n bi forgive a ni tooi fall in love kamaa di Dinim no nyɛ ban kuri taba ŋɔ ka bo zuɣu ka ti ku tooi mali taba anduniya ni shɛli ni maa di niŋ ma tuuba. What's up, people? Kobe Rana from Ghana with my G Samakuse. Right here on NTV. Keep watching. Yeah, man. Kadi jam bam. Din chaŋ DJ kpe kanna maa n ku kana ka ti n kuli ka a chɛbisi ma di ti ʒim ni bom pahi di zuɣu niŋ chɛ. Ka a kaya daŋ kaabu na bee a kaya chaaji dee na? M mi ka noo daa nyama ŋuna a yiŋ. Noo maa mi wa kuna yiŋ. O bi ʒe bee kuna, o mi bi ʒe gala na. Yaɣa gala maa kpi. Naawuni zuɣu. To mi ka kaya yo bɛ nya noo maa ka o yɛn chaŋ ka ti wum ni o mali puu a Ankara ka o ti bi ʒi Sabaru bee bindirigu tam kuɣu zuɣu kpɛ maa bɛ ŋɔya tili. Zɔri ka wula ka a lɛbi ka a nyaŋ bi pirili chana? A zaɣila a fulo kpɛŋ, a mi tooni ka mali chana. Ninsal nini polo nti be ka o kpali nyaaŋa. A bi bɔri calm down, calm down, a bi bɔri. Ŋahiba. A ba Yusufu calm down, ba n yɛ suɣuro. Wula ba bi tahina, man ti mi binshɛɣu ni tahina. A rɔba n-nyɛ ma, yan rɔbi ya mi. A rɔba n-nyɛ ma. Tayiɣibala. Shikuru nyɛla yili ŋɔ ni viɛli saha shɛm, ka so ka liɣiri o sani. Yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa. Tini ka nuhi maa ka yili ŋɔ zaa. A bɔhila ŋahiba mi ka o ka liɣiri. Ŋahiba! A rɔba bala. Ŋahiba bari diriti bipola ai. Come on bari. Naawuni ku chɛ ka n ku nya chance n-ku naai n-dali loori kaman askara maa. A dali ni leeri meeti n-ko n-nya yil shɛli Ghana zaa ka di kpe kari ka ni dondi waasi maa. A bɛn doli li, a bɛn doli li. O ni mɛri ka dari maa, o yɔri. Yi ku ʒim ni so nya ka a nya m-pa. O ba daa bi dɔɣi pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, ka n kpe nti puhi ka o pii babili ti ma, ka lee lee n kpe duu ti pii baa ti shɛli ti ma na. Naa niŋ li niŋ baa bindirigu ni ka o di. O yi ku nya noo bee bua gba, o yɛn wɔhirimi. N mi ni chani n-gɔri ŋɔ maa, n chaŋla yi kpɛrila n-wɛda sani ka o ti wɛri paɣiba kurigu pito ka n niŋ shaafe niŋ li. N kurimi zili maa. Amaa dibala Naawuni zuɣu di ti chɛ ka bia ŋɔ baŋ shaafe ŋɔ. Shaafe shɛli a zaŋ ti ma maa bi yooi a, di chɛ a gabimi ti ma. O kparigiri o pito maa, bɛ ka zaŋ shaafe maŋli maa ti ma. Din chaŋ DJ kpe kanna maa n ku kana ka ti n kuli ka a chɛbisi ma di ti ʒim ni bom pahi di zuɣu niŋ chɛ. Ka a kaya daŋ kaabu na bee a kaya chaaji dee na? M mi ka noo daa nyama ŋuna a yiŋ. Noo maa mi wa kuna yiŋ. O bi ʒe bee kuna, o mi bi ʒe gala na. Yaɣa gala maa kpi. Naawuni zuɣu. To mi ka kaya yo bɛ nya noo maa ka o yɛn chaŋ ka ti wum ni o mali puu a Ankara ka o ti bi ʒi Sabaru bee bindirigu tam kuɣu zuɣu kpɛ maa bɛ ŋɔya tili. Zɔri ka wula ka a lɛbi ka a nyaŋ bi pirili chana? A zaɣila a fulo kpɛŋ, a mi tooni ka mali chana. Ninsal nini polo nti be ka o kpali nyaaŋa. A bi bɔri calm down, calm down, a bi bɔri. Ŋahiba. A ba Yusufu calm down, ba n yɛ suɣuro. Wula ba bi tahina, man ti mi binshɛɣu ni tahina. A rɔba n-nyɛ ma, yan rɔbi ya mi. A rɔba n-nyɛ ma. Tayiɣibala. Shikuru nyɛla yili ŋɔ ni viɛli saha shɛm, ka so ka liɣiri o sani. Yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa. Tini ka nuhi maa ka yili ŋɔ zaa. A bɔhila ŋahiba mi ka o ka liɣiri. Ŋahiba! A rɔba bala. Ŋahiba bari diriti bipola ai. Come on bari. Naawuni ku chɛ ka n ku nya chance n-ku naai n-dali loori kaman askara maa. A dali ni leeri meeti n-ko n-nya yil shɛli Ghana zaa ka di kpe kari ka ni dondi waasi maa. A bɛn dolli, a bɛn dolli, o mɛri ka dari maa, o yɔli, nyin yi ku ʒimi ni so nya ka a lɛm pa. O baa daa bi dɔɣi pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, ka n kpe nti puhi ka o pii babili ti ma, ka lee lee n kpe duu ti pii baa ti shɛli ti ma na, ni a yi niŋ li niŋ baa bindirigu ni ka o di, o yi ku nya noo bee bua gba, o yɛn wɔhirimi. N mi ni chani n-gɔri mɔ maa, n chaŋla yi kpɛrila n-wɛda sani ka o ti wɛri paɣiba kurigu piɛto ka n niŋ shaafe niŋ li. N kurimi zili maa. Amaa dibala Naawuni zuɣu di ti chɛ ka bia ŋɔ baŋ shaafe ŋɔ maa. Shaafe shɛli a zaŋ ti ma maa bi yooi a. N chɛ a gabimi ti ma. O kparigiri o piɛto maa, yin ka zaŋ shaafe maŋli maa ti ma. Ka di kpɛm pam. Bihi, a dɔni ma na bihi, ko bihi ma, a mi zɔri taka nyin.